Biamono sana mwancho muri soko bwati amangania Chigosori me Ndizi TV buna botambe chiretana nende mo Steven Captain 001 na lero iga togoche mase mo koruchense mo chiakura andake ene ward ya Busamaro ward ensemo ya Nyamira County togosangane timu abanga bote badere Nyamira 001 une timu ya Moruga FC ndona babwatani babo aigatira bitogosangana babwa mange igore timu ya Moruga FC rero togochakane giteke kino gyanga narore ne savali entambe sana twaita chinse mo chirichia tombe tweta magombo tubate bigosene sani mpaka twaikenseme naki morale sana ntori yara mona nerie chipara chitune chire chimbe nendike pare rengi ataliata. Okay. Wacha bori digo ingati mo bwatani korwa igase timu mkende buna Moruga FC ndake eso muntu raga ni komanya nareko gulitani pi Moruga FC Moruga yen timu kie Moruga ne timu ya chageto mwaka 2016 yaberege gwako umupira gwa FKF imeye county ya Nyamira aso mwaka wa 2021 tukakiniwa basoa sezi na ya Nyanza Regional League asigo ikera wone gwaka ase season yawe ya kabiri ndake kunege kia sana morokyo monene fuge timu ya Moruga FC kurende barabara ni komanya ndake Moruga FC inkelike rete inu mukarambu ya moleta wa muramo wacha kia manganaye egentege tanga ni kiagere tukareta wa muramo ne ringa aho muratu wanyagete mbari bagwate talent na andonsie karogo tete gwako mupire genteke neno konache talent ya bamura abo konyoranga wita mo onde babero mo bere batotega na konyoranga bayero bagusto gutisa kendo kende gya kabire ne ryo konyoranga bamura ba matuka mange karoba ke weekend na konyoranga mbabu ati ase bako genda buyego mupira ngunya kibo ke bisiga abanya korosina ndo bosani nanda anene mono yage to bwamo burwe we obwamo burwe abantu abanyakenya robonsi yamwega kwanyoranga community ya bonding ya berigo ekune gente kia santa gosanganere gichana nero morokyo monene bwe timu ya Moruga FC etene Gusii mensemeri ya Nyanza Regional League kone metekere timu ya Moruga FC kuchaka kontuta kira mangana liye sub county league na woto experience kia ino ya mangana registration wa assemble timu go ikebe bono timu ya isanire ko ba register dango so ase league uno manyete ko register so mupira bwe FKF yere federation na bo na bere challenge register sub county league yoke ko ire 12 na watu atemeta tukarisi na bamwe tukaregister sub county tukasoro kara tuaswane county league naro bado naro registration na bere igoro 21 igo korwa step wende ko chiyende kireke wango ne chibesoga ni na goikera wane gasi regional league to register na 25000 igana tutauchake timu iskari igana iwete chibesa chiganeri ebintu biganeri lakini nabwo seme chitimu chinyengendo batabasaba ngo chita chitimu abangi bobo ile chiligi na bamwerere bakisa tournament chioka ne chi friendly aiganali andake registration kero mutimu tete kwa register ngina kika ne ile rinde timu nya so ko ba register deso ese league manyakaine bona ko register buna chiama cha league cheito bona iga igento ga ne ne certificate yo korus korwa se social services akarotinga kwa register team korwabo o contact ya bara FKF we sub branch we sore we subaribe e branch account na wao kwa guidelines ne kyote kire ko register team yao korao kwa register wono so ko bangiru mipira obego gwako ande nda encourage ya basaye ba minto bae bago wakase mipira ya FKF sengencho tournament ile chuma ite chigo chari moyo lakini asomo pira wa FKF na boge sustainability ne error amo wako mupira se division intambe unlike tournament go chari moyo igo twaro nda ko buya bogo chesa se eli ko kwa na chesa se tournament mwasoira se sub county league sub county ki na angakenga kie katika timu kichirichare kwa mirani mona se sub county mwali timu chinyinge chegete chikarangu samaga ga sub county tugere Nyamira South twabate timu buna nyagotinga twabate ya Kimai twabate Sironga umoja na kitware kwa mera na chiro chikurwa soro ngoro iga tukamera tukabato gutangana tukasika se county barabu bakarati kare sub county ko ngenda barabu ba nande bagakinibu ingona barabu no baga se county ye round ya bona ayu Nyamira UNSMRA sub county ya Nyamira andakina wote bandeke experience kia players baino was a competitive league for the first time like experience ukiarenga se Moruga FC experience ge ito so ase competitive league ase around entangani etu aso eta so mupira tu atebeti kunga njimo cha ko mupira wa FKF no raiga
Buna abange bamaite kero ko batayo umupira no rawo maite bamaite ngane chibesi karoro. Igontu ara twagete challenge yake lakini buna muraba soete konya konaranga nkonda togetwaka nebe referee with time to adapt bakasoa gwanje umupira bakamashabiki itagasoa gwanje umupira gwikira bona unatwikira stoikire. Nirafuna mkonyo rensemeri ya Facebook buna Ndizi TV News Digital, ensemo ya YouTube buna Ndizi TV News, andakira mkonyo rende ya mase mabwetere taseni kia Ndizi TV senjaiga no obwansu Gusii obwansu bwe Chigosori ayasuka nyore nchireri yobuikirano. Bona morore ko rensemeri ya subscribe mete wa mereri mbwarenge bonge timu cyarenge ise timu 10. Bona mwasoira semeri ya County League Nyamira County League. Abu me no bonene sengo chobono chitimu chie county ngi no chire no nyachira se pool out abote bana kempuli kimosoete na buna mangana beta se pool ya ino ase county ya to asoete ritangani to asoete pool ya renge ya ko pool B ya ko bwata West Mugirango na North Mugirango lakini season ite kieti koera ese ngenjo to abwate urero bori bwa corona bwachete igote kieti koera season ya bwate ti ya renge ya 2021 2022 2020-2021 bakateba nga chipuru chibe chinyinga kekere sub county gatwara wane pool yabo togasoa ase pool tuarenge chitimu isano isatu chitimu charenga ombuna getacho tuabate Pirates tuabate Nyamira Olympic tuabate AFC Tiger tuabate chitimu buna kura tuabate buna Lyakimai china chituabate togo waki ase sub county Nyamira South lakini chiare gwaka ase county league pool D. Anmaite yune sub county league abono bwa meri bwa mentor akikorende okoba mwe giteko bwe league yo mokorete buyanda kena kinambere nga mokolete kere sub league yerete ase pool yumu alenge bono kwire no kwenda city playoff ase kero twageta bwa ase pool D etwakorete namba 2 mayaga ye timu ya getacho iye gokosorelia gitiki abo ya Sironga twagenda chi play chi mini league yarenge esanige Nyamira no Tirogoro tuomerente na getache yo na sakwa Dynamics tukabato gutanga na kororo tukachikande final ya kere twensoko twachete waki timu ya Riamoni nimaite sembe ya egosore final ya ngora timu ya Moruga FC na Riamoni yarenge final ya ngentoroche abwatania bange kombekia Football Kenya Federation bakora unomoli kyamonento bwate Vincent Nyasani abanyakero go aba waziri balingi serikali ya nsemeri ya Nyamira bakora na Dr. Grace Nyamonga bawikarane nsemeri andake ese final yeli iniki keliki abato mabana nonye mumaite nambona batungu ndabala semeri ya regional mugeto mawika kubwe kombe keli final yeli gento kiagerete ntomo akinare tokoroka mwaki 12 asegeti una botamba ase mwaki abaki bako ba 11 iyo 12 na mashabiki na barwete seitaiga mange sana agacha gototogia riensoko mangamate na abaki bane na barabunga batebinga moroche buna mashabiki itachira sobonge tigatoba obobuye gerekera bakwire na kabako baira na bamate ngegento bacha bakora bakeretire maite moko no bete sana mwabwete ege kombe keli andakiri mate kuboya kombe keli abange bakwanire ya awarding system ya kombe keli ya FKF kere timu ya buye league nake mwaisani gete gose mwakonyegete neki mwande magayo kubwe league yeli maite buna botambe mwanya bandera tawisaneka na intubuna timu eri yabwete umosimu oyo ntuna wango tebanga ntwisanegete sengenjo kelitwa promise tiguntu ayetu ege kombe ntu ayetu na 30,000 kulingana bune federation yabetege go promise ngijaba kwanta ndake guchi tubone se mosote league ya regional atokanya tese kinjo chibese kintu atumugete ko register ase league ya regional mwancho murira ndake togendete go sanga ngikorwa nsemo ya kura etimu ya Moruga FC agotera mangigoria safari ya vogo ikego semeri ya Nyanza regional league sana bakosoria zone ya Kisii county na Nyamira county tukwenda sana kumbuka tukana semo ya kabere togendere ku yamanyia mange Ndizi TV ubwansu bw'Gusii Eikeye asorobotirwa bene oborore bwa fistura nigo bwabeire omochando monene anene mono gochiase abasubati abange niogopa kukaa na watu ninakaa tu peke yangu kama uko na watu wengi sikaa mahali watu wako
Mimi naendelea tu kukaa peke yangu. Wiro boiga igo afekti ondo byansi overo mulito onaroro mwana igo mbugwa timyaka gete imyaka nirina oyo overo mulito igo boiga tano moiseke kera ikire myaka yekira no mulito agera complicated nabigete bichakire bya ngo musamba biri ko mu asabigete konyora ngabo te konyara gutara se jererengia ama utasoa anda kujikaza chiasoa. Jumamosi, enseye monini su ya maragoba. Nechinse isato nini su chiabatuko. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Mwache bale wala takwane na sense ya mwaya kamera docha seme ya kura to kusene gusana na mngana rengete mbura kolende tego tutene niko manyama ngana rengete Chigosori chego kunda Steven Captain 001 ni matebono maga yoko bwa seme iri ya Nyamira County mwanya litaka wa magoso ase ligi iri makade bura Nyanza Regional League na ndo timu chinde chinyingere cyo cyo teli baganda kiwetere nchere ya mose yente ko so seme iri ya Regional League na wote ba the first time so Regional League inu na ana kagati ya timu kila ndechikuru sema Nyamira chisote seme ya Regional
Machiri monyo ndake ese regional mosote season entangani. Ase season ya ite entangani ya regional iri chitimu tu akineti gwe tu arenge isato. Moruga, Riamoni na Golden Boys ngaki ibona yari koro ku Golden Boys bona ge koro kunga Global Connections. Na chitimu tu anyorete koro aro chia Nyamira, tu abate Nyamira United, tu abate Kineni FC, tu abate the Pirates na Nyansongo Township. Chira chimwanya olese chale ngoro. Nimete ese tani nimete bani given tombire buyaki koro ese chitimu chikoro Nyamira se chitimu cha Nyamira, nchibuchete ko wa chitimu chia Kisii County Assembly ya Nyanza Regional League. Ikira tebenda ko wa Meri Bwange Singenjo Regional League. Abange batere ne league en kogunero. Wanda wata division 2 kere nkongo ne sel kere nkongo regional league ne nkongo completely andike. Gati ya bitoki bitibyo kwa regional league ko ben ko amone seme ya Nyanza Regional League. Regional league gendo kako arango tebe kako erere nkongo chitimu chiroro ngweto machire ne chinde njire chibwate chi sponsor mate timu ekere wate sponsor na bakonyoranga abaki babombu ya barendi na aba murabaro nkoranga abaraba kongo muraba okora masoesi biye e competition ire igoro konyorana ne buna chitimbo ono chire chie buna zone chitimu chikoma chikorwa samo korenga no manyete ka chitimu chikorwa samo buno bwamira ni bokora abo bakongo na kiya kogera erigi ye kongete lakini ngendo mupira no muyore ne competition imbuyere ne rekogera nayo watch kogenda wakora umuki kama jono nya otebe nande ka timu tebyo koranda ke league ya regional league nyara ko ben nkongo na ende ngasuneli e timu ya tembe tane korwa se tournament ya tembe ya Chelsea Semeri ya sub county league ya tembe na Chelsea county league bete timu ka Semeri ya regional ene kwa sabadi chinyingi ya mwe nkimo piro ganeti kwa chinyingi kati ya boye chinyingi chabo nchie bangete ke wekero se nchia bile sabadi entambe enseme yukurende nimete en season entante babere tiengi ya mokorete na mbaisa no isano ne mabu awote experience kia ino ese season entangani ya regional. Experience ya ita season entangani ya regional kwanza tu akorete na mbaisa sana tekatobere tingi ya igese ngencho buna tu achagete mepira nge metangani etano chi point tu anyogete chi arenge nye chioka eye karato kwa sasa nini kitoko chikwebanga toko taoboka tokanyora chitimu chikichare ngoro una chabo small simba icho ni combine chi arenge chiro chinchie bangete buya tokanyora ngachekire gototanganira atambe eye gatobere challenge enene okacha andake ipinegento andake experience ye timu ya Moruga FC seri igorenda ta umwele bano doje mokora bune timu entangani kuruchi timu kuruense mo ya Nyamira ningirikia bawete mukaba the most outstanding team kuru Nyamira County as regional league. Regional league omanyete bune ye itobono bune bwate chizone ibere apart from a competition league apart from a competition league akababu na Kisii na Nyamira tokurwanirira gutangana season B karo tokwira na bona ande go chance ko ganyo kwate banga nje kuru Nyamira lyo onya na buga iga season yengima nje kuru Nyamira tiganda age gasa ekinege nde kama kyabo kyabete kagera tokwe gasa tokate banga nje kuru Nyamira gototangana no nyen tobetie na mbingia eko negente kia andake gatia Chigosori chirimo gosori nyinge mona santo chake na home ground ya kura aiga gosori kese last season moroche ya bagogeti sana se Chigosori chonsi mwa wata ime ya zone ese zone ya ino ime ya regional league ase season yeri yarete egemu omopira ogosori engia ndo chinga tuagete iga ne tuagete na ichuni combined yarete draw yegoria ya maseyem ingerikia renga outstanding ase egosori yeyo egento kiarenga outstanding ne ringa akaro tuare kwa kani go mopiro yorengo muya ichuni bare wata kiba defend semu na Moruga na into tu attack tu defend omopira gwo korana mopiro kairo muya na mashabiki kara urute ketina bate bete ngo mopiro wa kiroi nimate ese mopira mundo kunyore binte vinge na korwa yenyora last season timu charute korwa semo ya Kisii County League na wasonse area regional na mone timu ya small simba FC akorite buna namba ya mo timu ya ichundi combined ya wete wete rachi playoff ne timu ya Gusii FC nero yenyorete ribagali ya bene yogo swa NSMeri ya division 2 korende korwa yiga semo ya Nyanza Regional League nimate na mange mwe samtikuru last season season yandake ikeli mwe samtikuru last season mochi go perfect as season ya tu asoire ya regional league last season ni go twanyorete nga chitimu chigichiare ngo ni go chiare go kora signing chingie echi intubona buna abageni twachete tugaswana abaki bari twabata se county league andake kabage go toreme yake egendo kende tugesomi nga chitimu chigine chitimu chebangete chibwate fans ba organized fans bako ba konya so gutwete umupira na so bakonya kifedha ina intubona no twira nege tokunya gotema nga tobeke fans baito buya na into tokora masoesi buya torigino na abaki bari abakong egere tonyore ko batoko tokonyora nkwamirire ntori ne chitimu chinde buya
so far na kira tebezo ni mwacha kire usikulira na kinimete first league yana kwabage koera na kia bere so far first league buna ya yagle ko ikera bono iga ndatebe nganda ke nande suni na bona echaka bobe lakini gende yaro tingeti ko kanya embure ntwere mo na emepire bere na drop at point lakini korwa bundo chenga bamurana abakwanira mbuya bari nande ndo chenga toka ndere buna togeiga na botora ko na mbe ya mogoso namba ibere kibyanga nimaite ese gosori konyara gukira nega neti kando na abati otererio buraibu etimu ndake eserikali nero ekore kende gocha se etimu andake ingi kilimuragania ndake korwa semo ya Nyamira ndake nekiombe gya FKF rusagirwa Nyamira gakore rinde chitimu chinge cha Nyamira nchiko korwa se chili nande chamereri buye eserikali yaitu bune ye county ya Nyamira nje nigo ndaba borie babe bago chitimu ekaro konyara chiwako mupira babe bago support kora tori county chine na bakonyore timu eko gendo mupira buno yo gwawe kwanyore county ichi abaire chigari bachira eyona bo bokonyi ndagani korwa se county yetu ya Nyamira chitimu chiri regional league chigwago chero bokonyi babe bako bakonyi na se kiombe getu keria FKF ndabatebinga kotako mupira yo itoki ne buya babere tokorra chitimu chikorra mekanga officiating telingia tikabate mekorigereria sire fari chiri chabere chikonya gukwanira chitari ko byo mupira obo buya baye bagukwanira gosebaira niwe kiwango yense era tonyora ko batogo kini standards andake ese faida ya etimu ya Moruga sinima temo bwate chi platforms cheno chiri chia online osemuranyare kwa mogo ikeru bukare bigeri abenda kobora se TV and Ndizi TV kote byaba ndarake chi platforms cheno chiri andake mudani ko baikera andake gosoe sim ya ino kuyara ko bawo bokonyi platforms kyo sejira kiara twe ko baikera communications chaito mono togo tumeka ase umutandao WhatsApp na Facebook na ronto bwate page ya ito tokweroka Moruga Junior FC na boko ligi Facebook kwa na boko yenyora na nonyene namba tobege toro na bena bena boko ero kwa na boko contact na boko ba add to WhatsApp group ya ito begete ekeroraga niko ba moyo mo watani ba Moruga FC andake na boko rutwe na mbanda keso ni kolika ko baikera nya ko baikera na mbere 0727 405 315 ine re namba toko batogo tumeka sama ngana communication chinyinge chetimu mede to skake korwa se timu ya Moruga toria se enkoyo ya Gusii kunyako kina bwango ndo timu cha korongo National Super League ntorje Shabana FC Gusii FC nanga nta korabuya ninkia yoroje kera korwe timu cha Gusii gosekera korwe inde enkoyo ya Gusii nyare gokina egento tura kore ase enkoyo ya Gusii gokina egentege tanga nebiti turabe tokorosi kwara tuarigererio omupira Shabana ari no teneno gacha gwa kumambia yese ngenje geti drainage ya yerembe maitege na kero kere kebe na bakonyara ga ko bune opponent ye team ige biti be to serikali kito chi county chetu jonsi bere chibe chikorosi biti ebi na otokonyara ngano na amurekero wakora masoesi ngui okara masoesi ase biti ebi egento kende ase bari abagwatani bemepira korwa ase bigwango mbari kero chitimu ichi tokonyara ngachibwate emechando nabeta keire beswanania babakonya buna kwarra timu ya Gusii FC njama chiko kwa mari Mombasa bono ebine bintu bikonya gotogetera obusoku nande kwa andage kwanyoranga bikorusi chitimu chinde morali players bakwo moyo kogende tonyora abantu bako bakonya na bakonyoranga chitimu chia kinike na bakonyoranga chichinke bune cheito iga abantu ngo twara baro moyo go na bakibe begasa kabisa to chigokora ndake amarora ino bune timu ya Moruga FC nara ligwetere nkore ntugo eterengo ye gabonega nigo tubwate amaraito tutayeto so National Super League kuna sapane gotira go chigoro na into emia kebere tatonyora na into twasoiro egina gilire korra waito konenepi no konde no konacha talent chaba mura nande ni deno kwege nanga ase emia kere bosiga na bakonyora mura baito na barambara uba akere chitimu chinene kitoko nya gokine yaito ngana yawo yomoerio ana ya no mwari ndatebie murario minto korwa Ndizi TV nde mo Steven mbuya mona sogo tagla igeti yeto yakura ande motebi ngambuya mona se omuroberi awendere tokonya gokora gakonya ko okine chitimu chezo cha Gusii kara aragile kwa bere go tagla chitimu chinyinge na mashabiki ya Gaitonsi pia Moruga FC ngo batebia ngamogendere go to support bina mogendere teigo egera togendere konya toko to okine timu ye yaito
ndake mwanche mureri oyo amekaine buna gichana omoreka bwa timu ya Moruga FC oteberia manga igoro ya timu ye nanya kuru chinse mochia Nyamira chinse mochia Samara Ward chinse mochia Kura Shama Magombo nabo kunyara kurigie korege amangana bene kunyara gosoa se timu ya Rora Chigosori chiabo basire nchirora nyale nyine chi uniform ura bae chibipura bae wetere binto buni abye bikebika byakora cyose cyito chiyakina ewikere bose nkoretere amangana ndarengete Chigosori korwa se timu ngao mogosore mungao gusaba tenelia bangao kuraiga Ndizi TV nero basoma usi.